En wie waor dat dan, zaet opa. Jao, zaet oma, dan speule v'r nog eine kier doktertje. Is good, zaet opa, dan zèt ich mich 'n haaf oer in de wachkamer. Dag, meneer Gijzen. Goeiedag, meneer Gerards. En verdient meneer Gerards nog een sneetje brood met rijzen? En waor prachtig figuur. Jao, wie dat prachtig figuur in 't noe eigelik nog? 't Heet zich zelfs verdubbeld. De les is mien deugd, miene naam is Haas. Aan emes de jeugd zeg ich: lèk mich de Maas. Maria had slecht nieuws. En dat bleek wel uit wat ze zei, namelijk: "Ik heb slecht nieuws," zei Maria. Want rijst is het teken van de vruchtbaarheid. Daarom heet in China een gynaecoloog ook een rijstleider. As alles en niks zoe zaak waas as dien zaak te gee, jao, dan wis ich wat ich deej, jao, dan wis ich wat ich deej. As ich weer trouw, zaet 'r, pak ich mich ein Duitse vrouw. Ich zèk: en doe meins det die noeit koopje höbbe? Jawaal, zaet 'r, mer die gun ich det. Dit is 't allerlètste muntje en dan is 't weer gedaon. Ich gaef mezelf nog ein rundje veurdet ich nao hoes toe gaon. En det is zjus veur 't slaope en dan is 't wie ze is. Mer morge vreug dan wie ze haope det 't neet de lètste is gewaes. Mer morge vreug dan wie ze haope det 't neet de lètste is gewaes. Det 't neet de lètste is gewaes. Det 't neet de lètste is gewaes.